Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Awe un mihó Kòrsou ta posibel. Sigur sigur un mihó Kòrsou ta posibel, pero no ku e gobièrnu ku nos tin aktualmente. Bon, awe nochi Amerigo Today t'ei pa duna bosnan tur sorti informashonnan ku nos tin. Mi ta bin awe ku basta informashon atrobe, anto mi ke puntra bosnan ku sa indulgensia tòg kon ku a bin paso awe. Tabata un dia ku ta tin basta akshon, basta aktividat foral riba e e parti di e e proseso ku ta tin den tokante di e proseso ku ta tin den korte. Anto ta tin basta aktividat awe, pero esei nos ta bisa laga Ministerio Públiko i Korte bai su kaminda, laga e kaso kontinuá i nos ta spera ku muy pronto Jorge Jorge Jamaloodin tambe lo ta riba lo ta liber manera un hende liber pasobra nos tin sigur ku e tambe no ta den nada dje kosnan aki anto Mi ta spera ku sea mañan Dios ke ku bin e desishon ku Jorge tambe ta un hòmber liber. Anto tambe akinan tambe mi kier manda un saludo pa Robbie dos Santos e ku su famia nan tambe a bin riba tambe ta liber. Anto mi ta spera ku e kosnan ke ta bin stòp den e komunidat akinanan anto pasobra e persekushon politiko Tin ku bin stòp. Awor si, ta basta ku persekushon polítiko, ta basta ku nos ta keda tira kos riba hende ketu bai. Anto mientras tanto bon sa ta howe pa bo mancha, shusha partidonan polítiko ku bo no ta di akuerdo kuné. E kosnan mester stòp den nos komunidat. Anto e kos mester stòp den su totalidat. Si bo ke gana mi, bo ta bai pueblo, subi riba bo lista. Bai pueblo busca voto anto den un eleccion bo ta bin bo ta gana mi bo ta buta mi bo no ta cuente cu bo ta laga mi purba gana mi cu parti politica partidista cu bo ta cue mi votonan cu mi a gana cu pueblo ke pa ami sinta anto mañan cu Dios ke abo dor di bo maniobra bo ta bin anto bo ta kita e poder for di pueblo ku ta ku a vota den un elekshon liber, anto e lokual ku e pueblo mes a vota e no por hasi uso di dje òf e por hele pasobra abo ta disidí ku bo sistema bo ta skakel esunnan ku pueblo a vota afó, anto forma bo djesun anke ku esunnan ku pueblo a rechasá bo ta forma bo bai goberná un pais. Anto ora bo forma un gobièrnu a base di traishon Ta e tipo di kosnan ki bo ta haña ku awe ku mi ta bai hopi den profundo dje ora bo tin un gobièrnu ku ta vota ku bo a vota ku bo tin enan ku ta a base di traishon kiko ta konsekuenshanan ku bo ta haña di un gobièrnu asina aki ku tur kos ta bai robes pa drechi i awe mi tin bin mustra atrobe kon tur kos lo sigui kana robes pa drechi pasobra e gobièrnu aki no ta gobièrnu formá a base di deseo di pueblo sino a base di traha dor di sierto gruponan ku ke bin na poder sin nan bai elekshon. Anto e tipo di kos aki bo ta haña. Ta p'esei nos ta bisa si ku nos aki ta para para atras di pueblo, anto pueblo tambe a honra nos. Manera bo sa ku un reforma, kaminda nos a bisa mester bin reforma den e pais aki, mester reforma e pais aki, manera kosnan ta bai aki. Bo ta mira ku mester bin un reforma den e pais aki nan pa e pais aki bolbe bin sinti. Lokual ku e pais aki tin derecho riba dje ku su hendenan ku e vota p'e ta bin na mando i e hendenan ta goberná su pais. Asina bo tin un pais trahá a base di traishon, Dios mes no ta duna bo espasio pa bo por goberná. Pasobra e ta zòrg pa e kosnan ku bo ta hasi tur kos bai robes pa drechi. I gobièrnu bosan ta mira ku tur kos ta bai robes pa drechi. So si bosan kier sa ku Dios ta bosan tras, ku Dios t'ei pa guia bosnan, e ta guia bosnan, e ta guia bosnan den e kaminda di abismo. Pasobra e manera ku bosan a forma e e gobièrnu aki a base di traishon kontra di un pueblo, Dios nunka no ta laga su pueblo kai i semper e ta keda goberná a base di su pueblo ku e a manda urna, e a guia pa bai urna, anto e bos di pueblo ta bos di Dios. Anto nos mester siña respetá e kosnan akinan. Siña respetá ku bos di pueblo ta bos di Dios i ora pueblo vota ta meskos ku Dios a papia. Anto e kos aki tin mi stòp. Despensa. Pero promé ku mi sigui mas den fondo na mi splika ku awe naturalmente nos por bosan por komuniká ku nos via di sms sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho. Nos BBM pin di MFK ta 26 5 FB 17 B, 26 5 FB 17 B. Nos email adres ta info@mfk.an. Bo por sigui nos tambe live via kanal di MFK ku ta gerritschotte.com/mfk strepi meimei tv slash. Dus un bia mas, gerritschotte.com/mfk strepi meimei tv slash. Tambe bo por sigui nos via nos Twitter account ku ta @gerritschotte, nos Facebook ta facebook.com/schottegerrit, nos Facebook di MFK ta facebook.com/movimentofuturokòrsou. Nos Instagram, bo ta haña nos Instagram ta @gerritschotte. E programa ta wòrdu di upload via YouTube òf via Soundcloud, www.youtube.com anto bo ta teka den Gerrit Schotte. E programa lo ta online e dia despues den oranan di mèrdia pa ripitishon digital. Dus asina ei, shownan. Mi ke kuminsá mesora riba lokual ku e gobièrnu aki a primintí e pueblo aki. Mi sa ku boso ta kòrda ora nan a hinsa e OB a 109%, nan a bisa ku bèrdura ku fruta lo ta liber di OB. Shownan, nada dje esaki ta bèrdat. Bo sa mes ta bai supermarket tòg? Mira kiko e preisnan di kombestibel a bira último tempu den supermarket. Aljin, bo mes ta abo den supermarket. Mira ki e koste a bira, shownan. Inkreibelmente no tin kòntròl. Dikon? Pasobra tin un minister di ekonomia ku ta sinta einan pa Partido Pais, Alex Rosaria, ku semper su boka ta esun di mas grandi, anto awor ku e ta sinta den e driver seat, anto e mester maneha esaki, e no tin grip. E no tin grip riba e kos aki. Kòrda bon, gobièrnu a primintí pueblo ku nan ta bai zòrg pa e kahanan di tur entidatnan ta sea. Anto te aña ki e kahanan mi tin ke pa julio, augustus nan mester ta kla. Te ku awe no tin nada. E gobièrnu aki no a zòrg manera nan a bisa ku ta bin e preisnan. Nan a primintí ku e preisnan ta riba kada un produkto. Awor ku no tin preis riba produkto i e preisnan ta pasa bai sky high. Inkreibelmente. Mira ki inflashon a subi barbaramente. Pasobra naturalmente no tin kòntròl tòg. E minister di ekonomia en bes di stimulá ekonomia pa ekonomia ki bai dilanti, ta kiko ta sosodé? Bo sa mes por mira kon atras ekonomia bai ku 0.8%. El a bai atras, el a kremp in, el a bira mas chikí. Dikon? Naturalmente no. Ora bo manda 3500 hende kas, bo ta un gobièrnu ku ta manda hende kas. Bo ta gobièrnu den un aña i tempu manda 3500 hende kas. Anto awor ki tin mas hende, mi tin un par di korant ku mi a bini aki, botikanan ta sera sin misericordia. Ha? Botikanan mal será, mal stanká, no? Inkreiblemente bo ta mira kiko ta pasando den e den e gobièrnu aki. Anto ku kosnan ta bayendo malu? Sí, kosnan ta bai malu, bayendo malu. Dikon? Pasobra no tin un maneho. Nan a papia tur kos, ta Gerrit Schotte su falta, Gerrit Schotte esaki, Gerrit Schotte esaya. Awor nan ta sinta den e lugá. Ke tur bai nan ta bo bisa ta Gerrit Schotte su falta, pero nan tin dos aña ta sinta kaba. Anto ke tur bai ta Gerrit Schotte su falta? Mira den parti una, ta ken su falta atrobe? Gerrit Schotte haña falta, pero ta e minister aki ku ta minister Asjes. E tabata minister di enseñansa aña pasá, fei augustus te december. Kiko bo hasi pa e muchanan ei? Kiko abo a hasi pa awe e mucha no tin no di paga e kos ei? Bo no hasi nèt nèt nada. Bo a zòrg si en bes di bo duna e muchanan e sèn, duna nan e kuater mion, no, bo a kohe kuater mion ei pa duna Glenn Souveran ku Malvina Cecilia den FDRS. Kiko FDRS a hasi pa e komunidat aki te asta dia di awe? Net, net nada. Net, net nada. Pero bo ta preferá ku esei hinke ei den kaminda nan por kuri djòdjò, kumpra outo. Anto gobièrnu ta kumpra outo pa nan. Un kos ku lo bai kompletamente kontra lei, kontra regla, kontra prosedura. Pero si bo ta bo ta dun'é, anto awe e mesun minister Asjes aki ku ta bisa ku ku e di Sedreko, E ta bisa bo, Cedreco, si bo no cumpli, bo ta bay contra subsidieverordening, mi ta kita bo subsidio. Pero esun di RDRS ho ta contra subsidieverordening e tabata tanto ba dun'é. Ki mende un un rato bo ta kita subsidio pasobra bo ta haña cu nan no ta cumpli, anto esun cu no ta cumpli paso e ta den bo coalicion, bo ta bisa bo no tin no di cumpli, bo si ta haña e cuater miyon. Anto bo ta preferá ku e kuater mion ei duna nan? Anto no duna bo mes un enseñansa ku bo ta papia tur dia di dje. Ku awe bo ta bisa falta sinkuenta mion den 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 RDK. Pero bo no ta bisa si ku ta gabinete Schotte a zòrg pa abo ku tabata tin enseñansa bo ei bo haña diesshete mion for di e mesun RDK ei. Pa bo ta tin enseñansa liber. Bo ta lubida, bo ta lubida bisa esei. Kòrda bisa esei. Kòrda bisa ku ta kabinete Schotte a zòrg pasobra bo sa mes no zòrg pa nada. Anto awe ku bo mester zòrg pa e muchanan di una ni kuater miyon bo por zòrg p'e pa nan haña. Bo ta hinka un medida indirèkt riba e mucha ku su hendenan pa nan mester paga e kolegiegeld ei. Nan mester pag'é. P'e ta medida, ta medida bo ta tuma. P'esei mi a bisa Peter en Pan, e medidanan no a kaba. Anto un beki mi ta bin riba e medidanan ku ta bai bin, ki CFT a manda bisa nan? Ya, ku medidanan bo ta tuma nan. Pero, ora nos ta papia di skol, skol pa nos hóbennan, skol kaminda nos muchanan ku ta kaba e enseñansa di mas haltu den nos komunidat, Den nos Kòrsou, den nos Kòrsou ku ta outónomo den Reino awoki, ku ta e universidat ku nos tin, pa e muchanan nèt nan bo ta priva nan. Ora bo a kabi dal e hende grandi, awor bo ta bin dal e mucha tambe. Bo tin bin dal e tambe. Nèt e ku ta esun ku ta e krèm di di krèm di krèm, krèm de la krèm di bo komunidat. Pasobra tin mucha ta esun ku ta studiá ku tin bin tuma mi lugá over awe mañan ku Dios ke, anto esun di abo tambe. Anto nèt e hendenan ei nos mester siña salvaguardiá. Pasobra aparte ku kuater shen piku di nan ta bai tur aña Ulanda, anto Ulanda ta zòrg pa nan bin, pasobra Ulanda yunga yun inka yun sende nan. Mi sa ku bo sa no, yentenan, ku ora abo Abo inka hopi sèn den bo yu ku ta bai Hulanda awe. Pasobra kuantu aña bo tin awe? Diesnuebe, binti, bintiun aña? E ta bai studia. Bo sa kuantu sèn abo oyente bo a paga pa bo yu Fediel a nanse te dia hasi bintiun aña? Sientífikonan a sa ke koi. Un miyon florin bo a gasta ke yui. Anto ora bo a kaba di gasta e sèn, e ta bai Hulanda, e ta bai studia. Anto ora e ta bon na Hulanda, e kaba su studio, Hulanda ta tene nan. Bo sa dikon Hulanda den e paso e ta hasi uso di bo brain tòg? Esun ku bo tin mira tur aña ta treshen kuatrshent ta bai kuantu ta bin bèk tur aña? Di esun ku lo bai un par di aña pasá e yu di mi mes ta un di nan tambe ku lo bai e ta bin bèk paso ora lo bin bèk bin solisitá nan a bisa mi tin trabou wone nan a bisa un tin trabou pa bo pa kolmo bo tata den politika ta pió pa mi duna bo trabou. Bo ta komprendé bo ta oposishon. Ke ti kuné? No, e no. No, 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 no. Abo no. MFK bo sa bai. Hala leu fe banda nos aki. Trabou pa abo no. Trabou pa tin pa nos ku nos kompinchinan pa abo no. Anto ke la bai biba na Alemania ku Alemania abri man abri. E no keda pa Hulanda. Alemania abri man abri bis'é bini. E ta bai no. Di biba den Alemania un saludo pa enan ku Shannon Today. Un saludo pa e. Ami masha kontente ta na Alemania ya. Oberhausen kaminda ta biba ei. Masha masha dushi mi a yega bai bishit'é tambe anan. E ta bon. Pero tòg ta yamer ku bo mucha, bo yu ku ta esun e yu di e pueblo aki ku e mester haña su chèns den su lugá pa e yuda aportá pa e lugá ki bai dilanti ku e nenan ku ta sinta awor ta bisa ya sòri mi tin mester bo. Anto asina ta pasa ku e muchanan aki tambe. Pasobra Hulanda si ta tuma nan. So ora nos ta manda treshen kuatershen bai no ku esunnan ku ta bin bèk no ta esunnan bon ta keda Hulanda esunnan ku frakasá aki Hulanda tin ku nesa nan bai. Bo komprende? Pero e bonnan ku mester bin bèk bo pais bin edifiká bo pais lanta bo pais lag'é krese bira grandi en ta bin bèk. Pasobra e gobièrnu aki mester zòrg pa sak'é afó. Anto grita ku nos yunan mester bin bek. Nos mester hasi e poblashon aki mas grandi. Pero bo no tin bo no tin kas p'e, bo no tin trabou p'e, bo no tin skol pa su yunan, bo no tin nèt nèt nada p'e. Bo no tin un skol na drechi p'e ku ku maneho, un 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 skol ku nivel pa ora e bin ku su yu akinan su yu ta haña un nivel di enseñansa na drechi, bo no tin p'e. Ya. Anto ke ta bin hasi akinan? Ke ta bin hasi? Si at least at least bo ta zorg pa bo tin kas pa nan pa ora nan bin. Zorg pa nan tin trabou. Zorg pa tin enseñansa na drechi. Ta eseinan ta nation building shonan. Eseinan bo ta lanta un pais kuné. No ku bla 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 papia papia papia. Ku bo yunan ku bo tin mester, esun ku lo bai studia afoi, bo brain ku lo bai afoi, bo brain bin bek serka bo. Anto bo ta hinka bo brain den bo komunidat. Anto bo brain ta bai traha bo pa lanta bo pais. E kos ei ta nation building. Papia, papia nation building. Ki ki kon ta nation building mi amigo? Kon ta nation building? Nos ta kuminsa stimula e muchanan fe chikí si, pero esun grandi, ki bo ta hasi ku nan? Esun ku tin yuda bo lanta bo pais ki bo ta hasi ku nan? Nan bo ta skòp afó? Ta nan bo ta kuri ku nan? E manera ku bo ta hasi ki ta kuri bo ta kuri ku nan. Mañan e muchanan aki haña un chèns di haña un un EG beurs na Hulanda òf kualke un beurs ku nan tin na Hulanda nan bai nan ta bin bèk tòg. So aki nan en bes awor tin bisa bo ta kompará nan ku regio ku Hulanda bo por kompará ku regio ku Hulanda mi amigo. Bo por kompará bo mes ta bisa ku e efonan ta enseñansa liber tin. Aki nan no ta paga nan tin ku paga. Bo ta kompará nan? Ki bo ta kompará? Kon bo ta kompará abo ku Hulanda awoki? Dikon bo ta hasi komparashon ei? A kompará mi kontra un pais mas chikí ku mi no. Anto einan bo tin hasi komparashon. Bo por hasi un komparashon di un pais ku tin diesshete miyon hende, anto nos ku 150 mil, anto bo ke hasi komparashon ku nos preisnan ta mas barata òf ta nan ta mas karu ku nos. Kon bo ta hasi tipo di komparashon aki? Mi ta komprendé ta unda einan ta sali ku ku semehante barbaridatnan ta bin kompará preisnan di universidatnan ku esunnan di nos na Kòrsou. Ha? Ai na, e hard amo. E muchanan di nos nan nan mester ta aki nan, nan mester tei. Nos mester zorg awoki ku nos tin oportunidat, nos tin ku buta choice, nos tin ku hasi eskohensia. Anto e eskohensia ta, mi ta bai pa mi yunan di pueblo, mi muchanan ku tin ku studia. Anto esei bo ta hasi eskohensia, pero bosnan ta preferá hasi eskohensia pa lanta un FDRS. Federashon pa Deporte i Responsabilidat Sosial kaminda tin i un solo deporte i un responsabilidat sosial i nada di pobresa ke ta bisa pa e kombatí, nada, bo ta hasi e eskohensia di duna nan si plaka. Abo ta hasi e eskohensia di no kòrta di nan supsidio. Abo si ta hasi eskohensia di duna nan. Promé yüli bo a bisa bo ta haña bo a manda sèn p'e. Eskohensia abo hasié. Abo ku ta gobièrnu. Abo a disidí ku ta esei bo ta skohe pa bo yunan di tera. Anto awe bo ke bin bisa ku bo ke nan bon, mi por baha aba koleji gèld paso esaki, paso esaya. Unda bo ta sa ke ta tin un debe dje sinku miyon tòg? Bo sa ora Gerrit Schouten bin ku ta abo ta tin enseñansa. Kuater aña bo ta tin bo tin enseñansa bou bo bou bou bo kartera. Kuater aña bo tin ta goberná ku enseñansa bou bo kartera. Ta abo mester la zòrg. Abo ta bo kartera pero ta Gerrit Schotte mester zòrg p'e. Un ta bo kartera ta, un ta abo ta disidí, un ta bosan ta disidí den bosan kartera? Òf ta woki e kos a kambia ora e ta e ta kuminí bo ta otro hende ta disidí den bo kartera? Ta abo ta disidí den bo kartera? Ta kon bin abo no a zòrg ku lokual ku bo ta pará den bo akuerdo di gobernashon pa tin un enseñansa na drechi? E koe bo mester a hasi. Pero no, bo a bin ku enseñansa ku bo ta kobra hende. Abo a yama tur otro hende korupto ku ta kobra, ku ta gana plaka den enseñansa, anto ke abo mes ta hasi? Ke abo mes ta hasi ke mucha, ke mucha su hendenan ku abo ta kobra nan, meskos bo ta hasi ke penshonadonan? Meskos. Hef a harto amo. Anto anto bo debe papia di nation building ku kiko ku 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 deporte, bo ta mira e koki bon pa mucha, anto bo ta kòrta den nan e banda. Abo mi a bisa, ansi bo no ka risibi na mi ke, mi ta kita bo supsidio. Ta ki sort di maneho eseinan ta? Ki sort di maneho eseinan ta? Awor pa bo haña hendenan pa bo, awor bo ta chantajeá nan. Si bo bin den e fundashon aki, Bo ta pasa over, pero prome bo bisa, No, bo sa tin bai solicita di nobo. Awor bo no ta solicita mas, djis pa bo haña bo bo gana, no, pa bo chantajea e hendenan, bo ta bisa nan, bo ta pasa over den e fundacion cu malanta aki, cu la costa 1.2 miyon, mientras tanto Cedric a trae pa 30 mil euro, bo ta pasa den e fundacion aki, anto e ora ei bo no tin problema. Anto e ta bisa bo si, ora bo pasa over, no ta nifiká ku e ta trabou ei bo ta bai traha. Nos ta bai wak ki sort di kos bo ta bai hasi den. Kende mañan ku Dios ke, ora bo drenta e den, ora bo kier sa ku tabata hasi sea atministrasi, nan ta saka bo bisa bo bai yuda e muchanan riba vèlt. Por ta ku tur kos ku abo bo ni kustumber di hasi. Tende? Pasobra no tin lugá pa abo aki den, pasobra ya nos a buta nos hendenan aki den kaba. Ya. Dus e e tipo di manehonan aki ta e choice ku e gobièrnu ke disidí. Anto e gobièrnu ke disidí ke ta bai hasi asina, anto no ta den enseñansa so. Pasobra awor mi ta bin den ekonomia. Mi tin aki nan un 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 komunikado, anto mi a bai koba, to danki pa esunnan tòg ku lo mand'é pa mi, anto mi a koba mi a hañ'é. Esaki ta dia djaweps shete di yüni 2012. Boso a no spanta. Alex Rosario Partido Pais. Falta di kurashi pa kita konseshon. Tende. Awe ta ku konseshon e ta sinta. Nan a verleng konseshon. Awor e ta bisa e tempu aki djaweps dia shete di yüni 2012 i mi tine. Anto nan kier sa ku ami ta hasi wega, mi ta bai publik'é. Ya, shete di yüni, nobo, página tres. Falta di kurashi pa kita konseshon. Monopolio den haf ta stroba ekonomia drecha. Alex Rosario a teki. Monopolio den haf ta stroba ekonomia drecha. Wou mi ta lesa bosnan, ta kiko meneer Alex Rosario ku awe ke boka grandi ke ta papia ei, ku ta bisa yen kos, ta Gerrit Schotte? Tende kiko el a bisa aña 2012, anto kiko el a hasi awe? Awe nos tin monopolio den haf. E a zorg pa monopolio keda. Awo tende ke ta papia aki. Apesar di masha promesa i asta moshon den parlamento, e konseshon ku semper a eksistí den haf te ainda no a kambia. Bèrdat, nos no kambi'é. Pero ora nos a bai abo si a kambi'é. E monopolio aki, manera tur monopolio innesesario ta trese kuné e preis haltu, servisio mediokre i ta stroba desaroyo ekonómiko. Kiko e monopolio ta hasi awor aki, meneer Alex Rosario? Ha? Ke ta hasi? Un ta preis haltu? Wak kombustibel. Bai supermarket. Bo no sa bai supermarket, meneer Rosario? Bo no ta bai supermarket? Wak ki ta pasa den supermarket. Ke preisnan ta? Preis altu. Lokual ku el a bisa na aña 2012. Awor e ta sintá den stul, awor e preisnan a bira pió. Anto e ta bisa, Medioke ta stroba desaroyo ekonómiko. Ahan, awor no bo sa, pero dia nos a sintá, bo ta bisa ta nos no por hasi nada, pasobra ekonomia la bai abou. Pero nos a zòrg pa e ekonomia no bai atras manera la bai awor aki. Mi ta sigui sita lokual ke ta bisa. Banda di e situashon aki, pa hopi tempu kaba den den haf tin un situashon kaminda tin kran kibrá. Kran ku no ta traha manera mester ta poniendo poniendo bida di trahadó na peliger. Ku hopi speransa, si, bida di, na mi komentario bisa ei, bida di trahadó na peliger. Mi kier si e krannan ta ei na LG, bo ta mira e krannan den haf ei? Nan a kambia? Nan a bira kran nobo? Ta mi un kran bieu. Kiko abo a hasi, meneer Rosaria, pa bo no buta e bida di e trahadó na peliger? Kiko abo a hasi ku e kran? Bo a drech'é? Bo a kambia? Bo a buta nobo? Kiko abo a hasi? Bo ta papia? Anto awor bo ta sinta den e e driver seat ku ta abo tin ku maneha? Anto awor e kos ta pió. Bo tin dos aña sinta. Kiko abo a hasi? Nada. Ata e kran para Meskos ke ta fei dos aña pasá ku bo ta kritiká na aña 2012, ta yüni ya dos aña pasá, kiko a basi? Bon, nos a sigui ku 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 lokual ke ta papia di dje. Ku hopi speransa pueblo kompleto a tuma nota dje sinku luna pasá ku Pueblo Soberano, tende ki e meta papia, ku Pueblo Soberano, PS, a segurá ku nan sí ta bai kibra e monopolio den haf. Ata bo sintá ku nan? Ata bo meta bisa nan si ta bai kibra e monopolio den haf? Kibr'é bo. Ata bo sintá. Kibr'é. Na e okashon ei, mi ta sigui sita loke ta bisa, e lider e lider polítiko di PS a bisa, awor e ta bisa kiko señor Wiels a bisa, E sistema ta un abusu kontra pueblo i komersiantenan, pero awe mester konstatá ku pa falta di liderazgo i i palabra nada no a kambia den haf. Monopolio ta sigui manera semper. Ate bo ta sinta 20 luna wo. Kiko aba hasi? Monopolio a kibra? No tòg? Ba firo mas monopolio. Ah, awor ta abo ta bisa ki e lider a bisa, pero abo ta sinta awor ki den den gobierno ku nan. Bisa nan no, habri bo boka bo bisa nan kiko bo bisa na juni 2012. Habri bo boka, Alex Rosaria, bisa pueblo soberano kiko bo bisa na aña 2012. I mi ta publik'é pa nan rese, pasobra bo portret ta buta ariba tambe. Den Nobel a sali. Mi ta sigui sita lokual ku el a bisa. Monopolio ta sigui manera semper. Es mas, Den Haag ta un one man show! Tin. Bon, si tin one man show, abo ta e e e e e e man awo. Kibra e one man show tòg? Stòi papia bla bla bla. Kibra e one man show tòg? Ata abo ta bisa tin one man show. Dal bai no. E lider politico di partido Pais, Alex Rosaria, ta haña cu te ainda mucho poco parlamento a cuestiona e asunto aki. Ki dia abo a cuestiona e asunto aki den parlamento, señor Alex Rosaria? Ki dia? Ki dia abo a cuestion'e? Si nos tabata den Staten, tende ke ta bisa, si nos tabata den Staten, nos lo a puntra pa splika pueblo kon por ta posibel ku den e e programa di gobernashon di Gabinete Schotte ta papia masha kla mes ku mester eliminá monopolio, stimulá kompetensia pa asina nos ekonomia por drai mas sano, miéntras ku nopolio den haf monopolio den haf si ta keda manera nada no a pasa. Ha! Abo ta den parlamento. Kiko abo a hasi pa kambia monopolio pa e sigui bai bon? Kiko abo a hasi? Papia ta nechi, ta hasi te kos. Hasi kiko abo a hasi pa e bai mas mihó? Awor e meta papia ki den ki Gabriel Schotte ta papia, papia masha kla. Abo a papia kla e di Bo ta sinta 20 luna, ki a basi? Kiko bo a hasi den e 20 lunanan ei ku pa e monopolio bai? Nada! Mi ta sinta mas ku loke ta bisa. Tambe nos lo a pidi pa splika pueblo kuantu plaka e monopolio aki ta kosta nos pueblo i no papia mes di e tardansa pa baha container pa motibu di kran ku kada bia ta daña Rosaria ta bisa. Bon, ta mesun kran ta keda dañá. Kua kran nobo aba buta einan ku e kran no ta dañá, anto e kran ta bon bon? Ha? Ta p'esei bo tin ku desmaskará e tipo di hendenan aki. Eifonan ta papia yen kos, nan ta lubidá ku un dia nan ta bin sinta. Anto bo bo ta sinta, anto mi ta lesa bo lès pa bo. Mi ta lesa kiko bo meta bisa, anto bo ta sinta aiden. Aba drecha kran? Kiko aba hasi? Awor ta sigui bisa, Partido Pais su punto di bista ta masha kla. Kita monopolio i krea e kondishonnan nesesario pa mas empresa realmente por partisipá i kompetí na un manera sano den nos haf. Kita monopolio, a djente dei, kita e monopolio. Pero e ta sinta awe aki kuné, el a ampli'é pa dies aña mas tantu, en bes di kit'é. Ama kere ke ta bin kita monopolio. Ate ta papia aki den. Kita monopolio, señor Rosario, kit'é! Abo ta huntu ku pueblo soberano ku a bisa ku nan tin boka grandi ku nan papia en kok. Bisa sinta bosan tin reunion djamars awe. Yama un reunion mañan ku Dios ke, mañan tin ministerraad. Manda bo minister bis'é kita monopolio. Kit'é. Mi ta sigui sita lokual ke ta sigui bisa. E partido ta spera ku e minister di Ekonomia ta asumí su responsabilidat i kumpli ku lokual gobièrnu a primintí pasobra e monopolio aki en bèrdat ta un abusu kontra di pueblo i komersio. Bon, asumí bo responsabilidat bo. Ta bo tin minister di Ekonomia. Asumí bo responsabilidat. Anto bo disidí di kumpli lokual ku bo a bisa ki den ku monopolio ta malu pa ekonomia. Asumí bo responsabilidat, anto bai bisa lokual ku ta malu pa ekonomia wo, anto bo bisa bo minister pa para e kos ei. Mi ta warda bo, pasobra mi ta keda rekordá bo tur dia di nobo riba bo karta, bo komunikado ku bo a saka dia shete di yüni 2012. Kaminda bo ta pasa den falta di kurashi, awor mi ta bai wak kuantu kurashi abo tin pa abo para e monopolio aki. Awor mi ke mira bo kurashi. No blè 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 ku boka grandi. Put your money where your mouth is. Hasi awor. Awor mi ta keda, anto mi ta keda rekorda bo tur dia. Mi ta publika e koki pa bo keda rekorda bo tur dia di nobo ta kiko nos papia di monopolio. Anto abo wo ta sinta, anto monopolio ta still going on. Ki dia bo ta kite? Mi ke haña abo bin bisa pueblo wo, saka komunikado ku bo ke mañan ku Dios ke mes den bo korantnan. Sake! Bisa pueblo wo ta kiko ta kiko. Pa bo saka bisa pueblo no vota pa hendenan, no vota pa MFK, kòrda bisa pueblo ku abo ta kita monopolio. Pasobra abo di bo ta bai hasié. Kòrda bo hasié si. Pasobra esei tambe ta kosta bo voto. Pasobra mi ta keda kòrda bo tur dia. Te dia bo kita e monopolio ku bo ta bisa bo ta kita aki. Bo ta sinta einan, bo tin binti luna sintá, anto kit'é pa kaba. Kit'é pa kaba. Paso ta bo a manda ekonomia atras ku 0.8% den un aña. Abo, pasobra ta bo tin tin e minister di ekonomia bo i bo. Anto ke a pasa? Bo tin un aña sinta, mai un aña 20 luna sintá, ku te awe, en bes di ekonomia ki drecha, el a bira pió. Ke men di loke ta gobernashon no papia mes. No, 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 no papia nada. Paso bo resultado a mustra ku ta hopi malu bo ekonomia ta awoki. Bai bo direkshon. Klaro no, paso komo ne mi bon shonnan ta ala ku sari ku ta papia tur e kona aki den komunikado i mi ta bisa mi ta publik'é mañan mi ta zòrg kada dje nos ta publika kos ki mañan ku Dios ke nos ta kòrda kòrda bisa Jeff hins'é but'é riba Facebook publik'é pa tur hende mira ku e ta papia na aña 2012. Anto awe e tin dos aña sin, tin 20 luna sintá, anto ku tur su boka grandi e hasi nada. El a buta e ekonomia bira pió. Anto e ta bisa ta un abusu. Ke meni abo ta kometiendo abusu awoki kontra e komunidat aki, Alex Rosaria. Ta bo ta kometé abusu. Pasobra abo ta bisa ki asumí bo responsabilidat i kumpli ku lokual gobièrnu a primintí, pasobra e monopolio aki En berdad ta un abuso contra di pueblo y comercio. Ata bo ta bisa e ta un abuso contra pueblo contra comercio. Monopolio. Kite. Ta un abuso e ta. Kite. Kite pa e drecha economia wanneer bo ta bisa den bo comunicado. Ha? Den bo comunicado bisa ke cu e monopolio ki ta stroba economia di Corsou. E monopolio aki manera tur monopolio innecesario ta trece. Ku e ku e preis haltu, servisio mediokre i ta stroba desaroyo ekonómiko. Bo sa bèrdat ku di preis haltu, no? Ah, pero ta bo a pasa e medida kontra pueblo pa subi OB na 9%. Anto bisa pueblo ku bo ta bin ku un preis den den makutu básiko ku einan si un tin no di paga OB. Bai wak tur e produktonan ku den e makutu básiko kuantu bo tin ku paga p'e. Anto no lubida, ta bou bo mando. Ah, ekonomia, ta e bounan, bo ta kòrda e container, ah, e container ku lo bin ku pata pata di droga, seishen, seishen kilo droga? Kòrda, no ta bou e gabinete Schotte, ta bou e gabinete di Asjes, ah, seishen kilo di droga, mi amigo. Ah, riba suela di Kòrsou. Kla pa bai. Riba e suela aki. Abo tin ekonomia, abo tin hustisia tambe. Te awe bo niun di boso a un sali papia nada di seishen kilo ei. Ketu boso a keda. Ke bo? Ki ora bo ta sali papia un kos di seishen kilo ei, e vans grandi ei? Ha? Ki ora bo ta papia di dje? Anto papiando di e scan. Ta kier un minister mi bisa we ku e duananan ta traha ku e scan pasobra nan a puntra oumento pa nan por traha ku scan. Ke men di awoki paso e duananan a puntra oumento pa traha ku scan, bo no ta traha ku scan, no ta scan niun container, anto nos ta haña nos ke problemanan kende di seishen seishen kilo den un container. Ke meni no ta scan container, no si un scan. Hopi placa nos a paga p'e, para e nan ta frustracion nan. Pasobra e ministernan aki ta e ta bon cu no ta bay scan cune mas. Pasobra e duaneronan a puntra mas cen pa nan traha na e scanner. Ta preferi bo duna nan mas cen y no laga seishen kilo drenta den bo pais sa of sali for bo pais. Yo sa cuanto a drenta caba. Danki Dios pa e mesun duaneronan ay cu bo ta contra di nan. Bo ta kontra pa duna un premio pa un premio paso nan ta traha ki scan machine. Kontra bo ta. Bo ta ensi pa seishen kilo 30. Ensi bo ta pa seishen kilo 30. So bo ta kontra pa duna e homber un premio paso e ta traha ku un kos sofistika ku no ta den su beschrijving di su trabou. Bo ta kontra. Hava hard amo. Asina ki bo bo sa ta edifica un pais? Asina ki bo sa ta lanta un pais? Ah, no, esena si, bo ta kla pa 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 furmura baha riba nan. Ah, pero un FDRS si bo no ta bisa nada. Esei si, ai, pera kuater miyon numa. Ki bo tin ku nes? Magina bo ku e container lo bai ta shete miyon. Ta ken ta benefisia for di e shete miyon, eh? Ta kasualidat, nan usa e palabra ei. E palabra ei ta catch, ta catch net p'e koki, bo sa algin? Kasualidat, ta kasualidat. En bes ku bo tin e koi tene, ai no, ta sneaky enanan ki ta, anto nan ta papia ku gabinete Schotte esaki, gabinete Schotte esaya. Straño dikon bin mi no a tende ku e e e container ta falta di gabinete Schotte el a drenta ku seishen kilo di kos. Falta di gabinete Schotte toch? Ha? Ai si, ta tur kos ta gabinete Schotte. Esei tambe ta falta di gabinete Schotte. Ha? Eso si, mira ki un awa sin florida hom. Un saludo pa mi brother Ossie, Ossie van der Dijs, anto ku Papito van der Dijs. So e e amo salu. Amo awa sin florida. Lovers. Bon awa. Un saludo pa bosan aki. Ossie ku Papito van der Dijs. Danki pa bosan awa lovers aki. Amo awa sin florida. Susi awa ki ta bebe bon, sa. E e hombre. Awa puro di Kòrsou, sin florida. Lovers. Sí, laga nos sigui riba e e kos aki. Anto, pa kolmo, nos ta sigui riba mesun ekonomia, anto ku problemanan ku nos tin, ku hendenan aki ta papia hopi di lokualnan ku ta sosodé, por ehemplo, manera nos ta bisa ku ta monopolio den haf ta stroba ekonomia drecha. Pero awor ki nan tin monopolio ke tu bai bo sa ke ta ke ta daña ekonomia dreché no dreché stoi papia sali bo dreché mustra mustra lokual ku bo ta papia bo ta hasi ah lanta bo bai dreché no stoi papia meneer Rosario bo ta papia hopi hasi tiki stoi papia drecha e kos ku bo ta bisa ta mal ei. Anto ademas tambe ta bira seka ku ku CFT a manda bisa nan. Ku tene ki shonan kosnan ta poko fututu pasobra e gobièrnu aki mester a tuma medida, anto CFT a manda bisa nan bon, bon ta kon ta pará ku e medidanan boso tene, mi ta tene nada, mi ta tene nada ku boso ta bezig ta tuma medidanan manera boso a primintí, anto te awe nada, nada no ta kai. Ya, dus CFT a manda un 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 rekordatorio pa nan. Pa manda bisa nan tene ki konta para ku e e tipo e tipo e e e voortgang di e medidanan ku boso a primintí. Paso ta asina ki ta ku CFT a bisa nan nan a bisa CFT ku nan ta kla ku medida ainda paso nan ta sigui tuma medida. Anto foral e medida ku nan ta bai tuma ta den e ambtena e e aparato di di ambtenarnan, empleado públiko. E nan a bay corta 50 miyon den empleado publico nan sali den corant awe cu nan a bisa nan ta biniendo cla cu e ambtenarnan y nan ta bay cuminsa bay cu escalatiemodel. Ki ta escalatiemodel? Escalatiemodel ta cu nan ta bay dicidi sin negocia nada cu nan ta bay corta toch den nan den nan den nan beneficionan cu e ambtenarnan tin. Mientras tanto e ambtenarnan tin un un acuerdo un social statuut cu nan ta bisa cu nan a firma cu gobierno. Gobierno no tin mag di mishi den nan loke ku nan adkiri sekundario den nan den nan cao. Ke meni awor ki gobierno ki bai bai sigui e e paso aki den un eskalashon, eskalashon kontra empleado publiko, into anto ayabananan el a priminti CFT ku e ta bai sigui riba su saneringspad. Paso et akinan mi ta bisa kiko CFT ta manda bisa nan. E yama de voortgang van de uitvoering van de san van van de maatregelen uit de saneringspad. Mi ta resa na Holandes dus mi ta vertale pa bo. De meeste besparingen uit de saneringspad kennen een flink flinke meerjarige oploop, terwijl de implementatie van de maatregelen achterblijft, met name op terrein van de besparingen op personeel, manera bisa personeel ta 50 miyon, materieel ta tambe 50 miyon, en subsidies maken CFT zich zorgen dat de meerjarige besparingen niet worden gerealiseerd doordat maatregelen te lang op zich laten wachten. In mei jongsleden heeft de CFT afspraken gemaakt met de Raad van Minister over een snelle invoering van de maatregelen gericht op de apparaatkosten en de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren. Momenteel vreest het CFT toch weer vertragingen. Ondanks deze afspraken in nou, momenteel vreest het CFT toch weer vertragingen, ondanks deze afspraken. In de ontwerpbegroting 2015 zal duidelijk gemaakt moeten worden welke maatregelen zijn genomen om de besparingverliezen te voorkomen. E ta bisa ku gobièrnu a papia ku CFT tokante di e kaminda ku nan ta bai kana pa nan por implementá e medidanan ku nan a bisa a keda atras. Anto nan a bisa e medidanan aki ta riba gastunan ku nan ta bai purba di baha dor di implementá besparing ku ta sparmentu riba gastunan di personal, di material anto ku supsidio. Anto e CFT a bisa e ta e ta teme masha hopi mes ku e e besparingnan ku nan ta bisa di dje ku e gastunan ku nan ta bai nan ta bai spar nan no ta wòrdu realisá pasobra e medidanan ku nan tin ku bai tuma ta nan ta laga nan warda riba nan basta tempu kaba ku bai nan no ta tuma medida. For di mei CFT a traha afspraak ku e Raad van Minister ku bai tur e ministernan ei no pa nan dal bai lié riba implementashon di e medidanan ku nan a bisa ku nan ta bai hasi. Anto awoki CFT ta teme ku tur e tardamentu aki e palabrashonnan ku nan a palabrá ku CFT no ta biniendo kla. Anto den e anto tin ontwerpbegroting 2015 mester bin. klaramente dilanti kua ta e medidanan ku nan a tuma pa bespaar riba lokual ku nan a primintí CFT. Awor dikon mi ta bisa e e ontwerpbegroting? Pasobra e di dos djamars di sèptèmber, ta mas o ménos diesun pa diesinku di sèptèmber nan aki, nan tin ku entregá e jaarbegroting di 2015. Awor ki nos ta 5 di augustus kaba, ke mende nan falta un luna, un siman pa nan presentá e presupuesto di aña 2015. Anto CFT a bisa nan, si nan no bini ku e kosnan ku nan a primintí ku nan ta bai hasi, ku e medidanan, e jaarrekeninnan ku nan a primintí ku nan no ta bin ku nan, e ta bira un poko ferfelu pasobra CFT ta ñe dirèkt pa bisa ku e no ta bai toets e begroting di 2015. Anto awor ki ta bai sosodé? Tin tres entidat ku ta kompanianan ku ta Aqualectra, Curaçaose Dokmaatschappij ku Zeepost ku CFT ta bisa e ta hasi su mes hopi preokupá pa ku e instanshanan aki òf e kompanianan aki pasobra e kompanianan aki ta den un situashon finansiero siero deplorabel. Awor, naturalmente no, ora bo tene asina, ta pa falta di skòta tòg? Ta falta di ke mas? Ta falta di skòta tòg? Ta nan ta manehá. CFT manda e karta aki pa nan, pa bisa nan, anto e karta aki manda dia 12 di yüni 2014. Ta un dos luna pasá. Un luna i mei pasá, manda e karta aki pa nan. Kaminda e ta bisa nan ku e kompanianan aki ta den un problema masha grandi i e kompanianan aki nan jaarrekening, ke mende ta nan relato anual finansiero, nan mester entrega nan pasobra riba e relato anual nan ta bai sa ta kiko ta pasando ku e tres entidatnan aki, ku ta kompanianan Aqualectra, Curaçao Dokmaatschappij ku Post. Aqualectra tur hende sa. Nan a pasa un bono i nan nan a pasa e esena over di 300 miyon ku nan a fia sin colector sin nada ku a colector a fia for di Banko Sentral. Anto kaminda nan ta fia duna nan 300 miyon, anto den un tiro nan ta pèrdè 60 miyon ke meni a colector ta haña 240 miyon, anto e mester paga E rente, ke meni lokual ku e tin ku paga na na Banko Sentral, e debe paga e interes anto ku e tin ku paga, e debe paga e interes riba e tresha mion, pero mientras tanto dosha sesenta mion so na haña. Kontra di aprobashon di Raad van Commissaris na e tempu na aña na final di 2009 nan a hasié, nan a pas'é, i awe Aqualectra ta pegá den un kos e ke no por bin kla. Awe Aqualectra ta pegá ku e no por bin kla ku ku financiën, ku financiën pe haña investeer den su den den e lugá ei. Anto ta p'esei bosan ta mira ku awor ke atrobe nan ta bisa ku awa ta bai ba pero no no koriente ta bai ba awa ta bai subi i gasolin tambe ta subi. Kende ora gasolin subi e ta hañ'é ku problema atrobe. Ku e preisnan, manera bo mira ku e preisnan di Aqualectra tur bo ta haña nan ora nan ba, nan ta ba ku tres sèn e luna aki, anto e próksimo luna nan ta subi ku shete, ocho sèn. Ke men dòbel en dwars nan ta saka e sèn for riba bo. Ke nan di sa mi ta baha e preis di unu, anto e subi e ta subi tu tres ku ku seis òf shete sèn. Wak, awor ku el a baha atrobe ku masha tiki mes, mi sa ku ta un sèn òf ta kiko, wak otro luna e ta subi ku seis, shete sèn. Ken di dòbel en dwars nan ta saka hinka man den bo saku, ta medida e kosnan aki, nan ta sigui tuma medida riba bo, anto nan ta tum'é indirektamente. Ne? Nan ta bisa, no, anto nos ta BTP a disidí ku e sèn ta bai subi. Ta dia Gerrit Schotte mesun ko. Pero e dia nan a bisa, Gerrit Schotte ora nan a bisa pa baha e preis, No. Nan a bisa ku Gerrit Schouten no mester a baha e prijs, pero ata nan si ta baha e prijs. E dia e gerensha a bisa. Gabinete Schotte, si nan por bay prijs, tur e cosa ta buta riba papel, anto gerencia tambe di acuerdo, anto despues nan ta bisa no, no mester baha prijs. Anto p'esei mi a puntra nan ta cuanto be a baha e prijs den e binti luna cu nan ta sinta aki. Te awe mi no haya contesta, te awe. Ya, pero mi ta bay recorda nan, nan tin sigui contesta locual cu mi a puntra nan, pasobra conforme nos Areglo di Estado, articulo 55, ora mi haci un pregunta nan tin e deber di contesta mi. Ke meni nan tin ku kontestá mi pasobra mi a manda nuebe karta pa e ministernan tokante di e supsidionan pasobra awoki CFT ta bisa mester kòrta den supsidio ke meni ta bai kòrta den tur e fundashonnan ku ta risibí supsidio awor aki anto un FDRS si bo no ta kòrta den dje e bo duna e sèn kon aki ta abuso kon aki no p'esei mi a manda un karta pa tur e nuebe ministernan pa nan tur nuebe bisa mi den nan departamentonan ku nan tin. Ta ken ta kai bo e subsidio pa boi di nan ministeri? Kua entidat, kua kompania ta haña subsidio for di nan den nan ministerio? Nan indiká mi kuantu sèn e tabata haña, kuantu nan a kòrta den dje i kuantu e ta bai keda kuné. I despues nan di ku duna mi, Minister Jardim a puntra Minister Jardim, espesial pa e ku tin finansas, bisa mi Ora nan a kabe kòrta, ta kuantu sèn nan a kòrta na den totalidat di supsidio? Mi a manda e karta e shete yüli, mi kere aki aki dos dia ta bira un luna kaba ku mi manda e karta, ta un hende a kontestá mi, Ashes el a kontestá mi, pero el a kontestá mi kompleto. Pasobra mi ta manda fe awoki p'e ku Fundashon Sedreko no ta kai bou di Prome Minister. Den bo portefeuille verdeling mi tin na ginanan. Dus. No hasi manera bon sa ku ta asina, enton bo no ta manda esei si pa mi. Ta manda un karta kòrda bo primé ku bo a kontestá mi mitar. Un entidat so bo a kontestá mi. Mientras tanto bo tin mai tres, kuater entidat ta kai bo e bo ministerio. Dus ora bo ta ban ban serio ku e kosnan si mi a puntra bo, kontestá mi serio. No hasi chèchi hunga wega. Pasobra mi ta deha koe, pasobra mi ta pone manda un karta, rappelbrief, Pa kòrda bo, ta bisa bo ku Fundashon Sedreko ta kai bai bo. Den bo portefeuille verdeling, bai bo e ta kai. Pasobra bo ke a tabata tuma medida, dikon bo no ta laga Minister Dick tuma medida? Ta e tin deporte? E tin deporte si, pero Fundashon Sedreko ta kai bai bo. Anto e dan tambe bo tin ku duna mi ta kuantu sèn bo a kòrta fi nan. Sigur no, bo tin ku duna mi kuantu sèn bo a kòrta fi nan. Anto e ora ei mi ta outomátikamente seka Jardim. Ku e fundashon FDRS a kai bo dje, ta kuantu sèn e a duna? Paso e por bisa ku el a kòrta, paso e a duna. Anto e ora bosan ta mira e diferensha, kiko ta kiko i ken ta ken. Anto nos ta mira e ora ei, e ta bira e papel, paso nan tin ku kontestá mi. Mi ta keda para riba nan tur dia, kòrda nan, mi no a kontesta esaki bosnan. Anto ora nan bini den parlamento pió, paso mi ta keda kòrda nan. Ya, tempu ta bai, Nelson, Hesus, seis, mata, tempu ta mata asina aki. Ya, dus asina e ta ku akinan loke ku ta pasa ta ku medidanan ta bai bin. Nan tin ku sigui tuma medida. Nan ta papia di tuma medida, medida ta bin pasobra si no nan ta haña un toetsing goedkeuring pa aña 2015. Anto mi tin ku kòrda Ara Rosario den ekonomia ku Of Jardim tambe ku bo sa primintí ku pa augustus tur supermerkado mester ta di label prijsnan riba tur produkto. Te no tin nada. Zòrg pa e kos etei, pasobra e prijsnan ku tin awoki no por, no por shonnan. Bosan ta matando e komunidat aki, matando e ekonomia aki, morto morto. Ata nan a bisa ku e ku e e botikanan ta bai sera, tin tres botika kaba ku ta sera ku nan ta bisa. I akinan tambe mi kier a bisa tambe ku ontbrekende jaarrekening vormen un groot probleem. Ku mi na CFT a manda bisa gobièrnu, tende aki meneer Jardim, e ta manda bisa er ontbreken nog verschillende jaarrekeningen van overheids NV en stichtingen over 2011, 2012 en 2013. Deze moeten zo snel mogelijk worden gemaakt en worden toegestuurd naar het College Financieel Toezicht Curaçao Sint Maarten. Anders komt de controleerbaarheid van de begroting 2015 in geding. Wat staat hè? Dit meldt de CFT in een brief aan financiënminister José Jardim. Het CFT heeft dit verzoek ook gedaan voor de voorgaande jaren. Helaas hebben wij lang niet alle jaarrekeningen ontvangen. Van 2011 en 2012 ontbreekt nog steeds een aantal belangrijke jaarrekeningen van de overheidsvennootschappen zoals die van Aqualectra, Curoil en Refineria di Kòrsou, schrijft de CFT. De jaarrekeningen zijn van belang voor de controleerbaarheid van de begroting 2015. Aangezien de financiële situatie van deze entiteiten een risico vormt voor de begroting en of realisatie van de meerjarige dividendenraming, daarin aldus de CFT. Daarbij zijn de reeds binnengekomen jaarrekeningen van 2012 van de overheidsvennootschappen grotendeels niet tijdig aangeleverd. Wat betreft de stichtingen heeft de CFT tot op heden geen recente jaarrekeningen ontvangen en daarom geen zicht op hun financiële positie. Gaarne ontvangt het CFT ook een compleet overzicht van alle ontvangen jaarrekeningen van de stichtingen. Alhoewel de overheidsentiteiten op afstand staan van de landsbegroting, zeggen CFT, kunnen wij een aanzienlijk risico vormen voor de overheidsfinanciën. Het is daarom van groot belang dat er zicht is op de financiële positie van de overheidsentiteiten. Daarbij dient in ogenschouw genomen te worden dat de resultaten van de overheidsvennootschappen opgenomen moeten worden in de jaarrekening van het land, aangezien zij deel uitmaken van de verplichte toelichting bij de jaarrekening. Ke men ya bo sa sa ku CFT a bisa nan tambe. Poko di 31 di yüli, 31 di yüli, CFT a bati na porta. E kos aki no ta bai bon. E kos aki no ta bai bon. Ja? Ke men nan sa bon bon ku tin problema einan ku CFT a bisa nan i nos tin ku warda wak ki nan ta bai kontestá CFT, pasobra te awe mi no a tende nada. Nan ta ketu. Jaarrekening, e jaarrekeningen tene nos tampoko no a mira nan, paso e jaarrekening mester wòrdu traha mandá pa parlamento tambe. Mesun kos nos ta wardando riba e jaarrekening di Banko Sentral, di POC mester traha, nan a manda bisa nos ku tene jaarrekening no ta traha, e koe tin kasi dos aña ta bai hasi ku e kos ei tene e no wòrdu traha. E onderzoek ku lo hasi riba Banko Sentral te ainda e no ta traha. Dus nos tin ku keda warda numa, pasobra ya, ta nan ta bepal ta ki ora e kosnan ta sosodé, si òf nò. Ke mende nos ta keda riba un, nos ta keda riba un, un reuses tin ki warda nan, pero nos kartanan ta sigui bai bin i mi ta spera ku nan haña e kartanan bon bon pa nan sa ta ki nan ta bai hasi, pasobra ta masha importante Pa nos sa ku e gobièrnu aki ora el a primintí e pueblo, el a gaña e pueblo aki ku ta gabinete Schotte ta gasta tur plaka, anto awor ku nan tin e plaka na den nan poder, anto awor ki nan ta pará akinan ku CFT ku nan no ta kumpli, anto awor ku nan ta bisa ku nan ta nan ta hasi un un maneho finansiero na drechi. Awor si bo ta hasié na drechi pakiko CFT tin ku reklamá bo anto? Ta na drechi bo di bo ta si asi na drechi no. Ta mesun kos ta p'esei e kos aki ta sigui pasa. Bo koe den hustisia. Un porkaria. No papia mes. Mira ki ta pasa ultimo temponan aki. Ban koe den personal. Van der Horst problema e tin ku tur vakbond. Tene nan por bin kla. Escalatiemodel. Ban koe ekonomia. M'a kaba e lesa hoy. Alex Osario mes ta bisa ku ta e monopolio den haf ta stroba desaroyo, stroba ekonomia, pero e ta sinta kuné, awor e ta sinta einan, en ta kita e monopolio, e ta sinta kuné. Nada no pasa. Enseñansa, un desaster total. SOW, tin nan e minister nobo, masha kon nan di minister bin sinta, mi sa te ki dia, problema tin den SOW, ora nan a papia masha ko, ata chikungunya yega Kòrsou, direpente bam, un dia pa otro, nuebe kaso kaba. Pero ta tur dia bo ta kòrda kuantu nan a bisa di e sanguranan ku ta ta den e binnenwater, e binnenwater banda e aqualectric, ku nan ta bisa ku e pòmp ta dañá, un foko di sangura tin tin abou, masha hopi hende mes kada bo bai landa òf bo pasa banda e hotel ei, ami sa dje koe pasobra ami ta kuri tur mi hende einan madrugá ei, pika nan ta pika bo mata. Ke meni bo koe asoe tampoko, ban koe un otro kartera. E kartera di drechament di kaya, obviamente Humphrey Davelaar ta fulmurá kontra su mesun hendenan den koalishon ku e drechament di kaya no ta bai bon pasobra tin yen kaya, tin kontratisnan wardá, wantá pa drecha kaya pero no tin sèn pa hasi nada, nan a kaba e fia 60 miyon, nan tin sèn atrobe, ya. E minister di Finansia e dia nan ku manda e dje paso e no ta bai duna niun hende aprobashon pa hasi nada, tur kos ta para sen ku nan a bisa nan mester hinka den ekonomia no ta hinka niun depchi, fe bia pasa nan a bisa 270 miyon nan ta hinka no hinka niun depchi ata nos para aki ata nos para aki. Entonces esakinan ta e problemanan ku tin ku un gobièrnu ku ta ku a bati boka ku nan ta nan nan ta gobièrnu limpi, un gobièrnu ku ta goberná na drechi, un gobièrnu ku ta zòrg pa e kosnan kana modo ku e pais aki ta desaroyá, un gobièrnu ku ta papia di nation building, anto esaki ta e nation building ku nan a krea. Kaminda e mes yuiteranan nan mes ta bringa nan, anto awe nan ta papiando Henteramente otro kos fe lokual ku nan a permití e pueblo kinan. Anto e kos ku nan mester hasi ta zòrg pa e pueblo ki tin un bienestar, zòrg pa e yunan di e pueblo aki haña mihó enseñansa, haña un mihó pa nan tin un mihó futuro mañan. Esei mes nan ta kibra, hasta enseñansa. Si bo kibra bo finansa, kibra bo enseñansa, kibra bo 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 hustisia, ki sort di pais bo tin? Ta Hulanda manda riba e pais aki? Pasobra nan ta hasié ku akontesimentu di Hulanda. Hulanda tambe ta traha e kos ku nan sa i nan ta bisa nada. Anto esaki nan ta pasa. Anto mañan ku Dios ke, bo ta tende kon nan ta papia den tur sorti ton aro, tur sorti kos nan ta bisa di otro. Lubidá ku ora bo mustra un dede riba un hende, e tres sobrando ta mustra riba bo. Masha masha danki pa awe, awe nochi. Mi ta spera ku nos informashon a bin bon na bosan i nos ta spera bosan atrobe djaweps próksimo ku un mihó ku ta mihó Kòrsou ta posibel, pero no ku e gobièrnu ku tin aktualmente. Masha masha danki, pasa bon nochi i kòrda, reforma! Esei ta e solushon pa Kòrsou. Masha masha danki, pasa bon nochi. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.